Ma'am Jing, this is Anna, ma'am. Nakitante ka sa nakahigda ka sa imong kama, ma'am. Nya man naglisto ta kag istorya, ma'am. Nya nakita ta ganina sa video call, ma'am. Maski mo listo kag istorya, ma'am, nikatawa pa ka. Nya man gusto ka mag-istorya na anak na istorya, ma'am. Nya unya, ma'am Anjing, nagkita ko nimo, ma'am, nahirapan na ka, ma'am. Kung kaya pa nimo ilaban mong life, ma'am, ilaban. Pero kung din mo kaya, ma'am, surrender na lang ni God, ma'am. Kay gisundo na makakasi mong mama papa, ma'am, magsuon nga tuwas kabilang buhay, ma'am, kuyog na lang nila, ma'am. Kay dili ko gusto mag-anto sa ka, ma'am, dili na ba kakakaon, ma'am, imuha kay paagi na lang kaskuan, ma'am, host na lang imong foods, ma'am, para makakaon ka. Ma'am Angie, kung nahirapan na ka sa mga kinabuhi, ma'am, biyain na lang mi anytime, ma'am, kay karon nagwiling na nami mo dawat nga mawala na kay anytime, ma'am, imo na mi biyaan. Pero ma'am, doawa ba ko, ma'am, ako third eye, ma'am Angie, pakagabaya ko, ma'am, pakita ko sa imong kaluluwa, ma'am, paramdam ba na mo, mama. Akong gusto, ma'am Angie, muli dyan ka diri, ma'am, ipalubong dyan tigas kan City Garden, ma'am. Balag magasto pa kog 60,000, ma'am. Gusto ko, ma'am, ikuan man daw ka, ma'am, kung mamatay ka simba ko palayo, ma'am, i-cremate daw ka. Gusto ko, ma'am, yung pati alawas, ma'am. Muli dyan diri sa Cebu, ma'am, Pilipinas, ma'am, palubong tigas kan City Garden, ma'am, bahala na, ma'am. Dako gasto mo, promise ko, ma'am, gasto kog 60,000 ni mo, ma'am. Kay mo na itong pangarap, ma'am, nga makaulit ka diri, ilubong kas kan City Garden, ma'am. I love you very much, ma'am Anjing. I miss you. Mag-ready na lang ni karon, ma'am. Kay bawo ko, ma'am, anytime pwede na kamawa sa amo, ma'am. Goodbye na kay katulo na kagyatake, ma'am. I love you very much, ma'am Anjing. Bye. This is Anna. And si Ikris, Gigi, ako, ma'am Anjing, ug tanang apo nimo, baby games. We love you very much, ma'am. Kung 11 years old pa ko, ma'am, nilaga ka si Ikris 5, si Gigi 12. Kung wala akong memories nimo, ma'am, pakabata pa, kung wala kita magkita, ma'am, sige lang, ma'am, kung mamatay ko, ma'am, kami Gigi Ikris sa langit na nanta magkita, ma'am, kung wala kita magkita balik, ma'am. Ang akong memories nimo as a mama namo kay 11 years old rajud, ma'am. Pasensya na. Na-shock na lang ko kay nag-chat ta tiguang na ka kay 33 kapin para baka nibiya na mo. Mura na atong golden memories, ma'am, pag 11 years old na ako. From 1 year to 11 years old, si Ikris po, from 1 year to 5 years old, si Gigi po, from 1 year to 12 years old. I love you very much, ma'am. Awit na isang ina, ingatan ka, nang kitin ako kanta. This is Anna. This is Vivens. I love you very much, ma'am. Kung ikapuyan na kasi mong life, ma'am, karon ay nalagpait, ma'am. I-surrender na lang na ni God. Kung gisundo na kasi mo, ma'am, magpapa, og sa imo magsun, kuyog na lang nila, ma'am. Kuyog na lang nila niya. Ato lang, ma'am. Kaya awag, nagkakakanang host para makakaon ka. Ato langit, ma'am, hindi mo kantos. Huwag tanas ginong mapapawayon ka. I love you very much, ma'am. This is Anna. Bye.